O le taimi foi lea na taunuu mai ai le Toa Samoa sa vaai ai foi le CJ ma le Palemia, ia toe vaaia foi i isi foi ia faamoemoega. Ia, au te le i vaaia i la aso i le CJ muamua, lea sa i ai muamua, o i ai faatasi ma le Afioga E faaeteete lava le ia Patu i le mea lena. E le uiga lena, aemaise foi o papalagi. E i ai le tausaga na aumai ai papalagi, o le a fai le faamasinoga apili mo faamasino o papalagi. Ai la ua nofo se isi o le faamasinoga ma talo se aiga i le po, se faaafe mo faamasino ia mai fafo. Ae fesili loa faamasino, o ai lea e aumai ai? Ae tau atu loa o le Palemia o ai, e fai loa ma le, e le tatau ona aumaia. Afai e aumai le Palemia i i, matou te le omai. I le mo le mea o le faamasinoga o le amiotonu. E le gata ina tatau ona e tausisia ia le amiotonu, ae tatau foi ona e faia ni gaoioiga e atagia ai o lo o e faia le amiotonu. Ia, o le tali atu lena. Malo. O le e i ai ia, o le a fai lava ma ou ma auala atu ia outou ia au mataupu foi lele aua le faafogafoga mai a le Tupu e Malo. O lea ou te tulitulia le 800,000. A lea e le mafai lava e uma lava lenei nofoaiga o tulitulia le 800,000 lea. Ma le 850,000. E leaga e afai ni folafolaga, e tatau ona tausisia, aemaise o le folafolaga e sau mai se vaega o lea e tau ai le Suafa Paia o le Atua. E le tatau lava la ona faaigoa le vaega i le Suafa Paia o le Atua. E tatau foi ona amioai faale-Atua. O lona uiga, e tausisia le amiotonu. O lea la ou te tulituliloa, o a fea e maua mai ai ia le 800,000 ma le 850,000. Aua e oo mai i le taimi lenei, o tupe ia na tatala mai, o tupe e totogi ai alauni o sui usufono, ma totogi ai ia totogi o le aufaigaluega, ia ma fai ai ia mea ia o ili ma mea faapena. Ae leai ma se tupe e tasi e sau e faagaoioi ai ni poloketi. Leai ma se poloketi e tasi ua aumai ai ni tupe. Na o le pau lava le mea lea, na ala foi ona vave tatala mai le 150,000 o le miliona lona lua, ona ua matua faitio lava latou lava faipule, ua leai se tupe e totogi ai alauni. Ia, totogi o a foi o komiti. Ae matua augateu lava ma se seleni o aumai e fai ai se poloketi paupaua. O le ala lena lea e a foi ou te faapea atu ai, tuu loa na poloketi paupaua, ae aumai le 800,000 ma le 850,000 e faasoa ma aulotu uma, ina ia tutusa uma ai aulotu i le samiga o le 60,000, tofu lava le aulotu ma le 60,000 e pei foi ona manaia ai le amatamea ia Sapani. O se gaoioiga taua tele ma matua fiafia ua ave le 60,000 mo le EFKS i Sapani. A o talitonu o la foi i ai le mea pisi i Sapani. E le o iloa foi po o le ai le mamoga. Ia le lotu patipati. A vagana o lotu patipati la e tai fa tai lima i le nuu. Ia fa foi pe lima latou tai 60,000. Ou te le iloa po ua ave se tupe a le bank. Aua lea e lalata ane i le mea lea e i ai ia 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 foi ia ia fai ia Minisita o le o le o le a foi o le Leipa ma Alamanuia. O le FAST. Ia aemaise foi o le faipule o le FAST. E ana le ia le falesa lea i le bank. A lea na fai le latou latou foi aso i le 3 ea vaiaso talu. O le tulaga la lena i lou taofi, o lea ua matou avatua se tuualalo taua, ae o le ki ma le tatala lea i aao o Fiame ma Laauli ma le Sui Palemia ma Olo, na ona fai o le latou iuga, uma. Leai se isi o toe sili. Ia vaai i le tele o nei fesoasoani, tele o nei fautuaga e avatu i le matou Itu Agai. Fautua, fautua lelei. A. Ia, a o le isi mea, o lea e faatalitafesili mai isi ia te au. O le a le tonu o le penisione? E na folafola mai e le FAST o le a sii i luga i le 300 tai lua ea vaiaso. Ia lea foi lava e le i faia lea mea. O le 200 lea e i ai nei, o le 200 na matou tuua i totonu o le, ou faasalalauina mai, ae matou te le i o ese. Ua gafatia e le paketi le tai 200. A o folafolaga na fai. Ia ma le isi mea ou te fia iloa po o le a le tulaga o le mea lea na nofo ai. O le a palota mai tagata mai fafo. Tai pei o le tama lea o ET, tai pei o le tama lea e fai soo mai latou faasalalauga, ou te le iloa po o fea le tiapolo e alu atu ai latou faasalalauga. E faapea o le a palota mai fafo. Po o le a la le tulaga o lena mea? E le, e te le faia ni folafolaga ae le faatinoa. O lona uiga e faia le folafolaga e le faatinoa. Ua aliali mai e lou manatu e valea ia tagata o Samoa. Lea ua faatino le isi a latou polokalame lea na fai omai loa lava. Taofi ia foi aufaigaluega foi ia toe i fafo. Ia lea la ua taofi le latou folafolaga, tasi la la folafolaga la ua faatino. I mea ia o tagata tauapa. Ae o la la ua toatele ai tagata la ua ave i o isi atunuu e faatumuina le pu lea ua tatou faia. O ituaiga tulaga la na, e fia malamalama po o le a le tulaga ua oo i ai. O le isi foi mea lea sa folafola, e tailua ia nofoaiga ea a le taitai ma uma. Po ua i ai la se Tulafono ua tapena i lena mea. Lona lua, sa latou folafolaina foi e omai loa lava, toe faafoi e tai 3 tausaga le nofoaiga. Ia lea foi la ou te, ua ou le toe faalogo i ai po o toe tautau lena mea. O i ai se tou pepa o latou folafolaga. A outou, aua o le taimi lea sa i ai le faiga palota, sa fai ia, ia sa faasalalau mai ai mea na, faasalalau mai ma le miliona. Ua tele lava ina delete uma folafolaga sa fai i luga o le Facebook. Ae le mafai ona aveesea. Leaga e i ai isi mea sa, lea sa puea tagata, isi mea sa print ma faasalalau. Ia, e pei ua uma ea ia tou mataupu a. Tasi lava, o le a sou finagalo aua o lea ua tofia lava le afioga foi ia le Susuga ia Papalii e avea ma Matagaluega o le Faamasinoga, CEO. O le a sou, toe i ai sou finagalo i lea tulaga po o tatou alu ia faapena. E leai se isi mea aua o le Malo o le latou lena faiga faavae. E aumai lava i totonu tagata faapea. Ia, ae e le logo malie i le aufaigaluega a le Malo a? O le matua inosia. Masalo e lata mai le upu, masalo e mama le upu lena. Aua o lona uiga so o se mea e fai se feiloaiga ae alu atu ai. O ana mea leaga uma lava ia sa fai, a la ua iloa uma e le aufaigaluega uma a le Malo. Ia, ou te ofo foi au pe a sao lona pupula mai tagata. A o le tulaga lena, mea uma, leaga ua uma ona faapepa. Saini ai lava ia. Ma ana tautinoga mai o mea ia sa ia faia. O le a le mea e lea la ua toe foi atu nei. O le a la le tulaga o tamaitai ia sa molimau ai ia ma mea ia sa fai ia latou, o fanau a le atunuu. O mea la na ou te le iloa po ua oo i ai se faatofalaiga a le Palemia ma le Kapeneta mo le puipuiga o latou ia, o fanau a Samoa. Aua afai e i ai so'u afafine i i, oka oka, matua tele lava le faaletonu lea la i ai. Atonu la e le lagona i ni tagata e leai ni a latou fanau. Ae matua faataua e tagata e fai fanau. Ia. E pei lava ua uma tou mataupu, tau feala mai. Tiga ai ou talanoa atu a tou. Ia, malo. Goagoa ia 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 i nei nei taimi. E o uiga ia faatalanoa, faitalie. Ia, e momoli atu le faamalo i la outou galuega faifaipea. E leaga a faaupu sao lava outou, o le isi lea maatulimanu e toa i ai faigamalo. E leaga o maatulimanu e fanau mai ai Malo e tumau, Malo faimeatonu. O le ala la lena ou te faamalo atu ia te outou. E taua lea e faagasolo nei. Tele ia o le au faasalalau feoti-ai. E le o le tou galuega lea. Ona e fai lava si maemaea foi o latou pulea Malo. Ae ua faia lipoti faamatala tonu ai mea ia e tutupu. E tupu ai la le ita ma le ma le inosia o outou. Ia, ae faamalo le tou taumafai. Faamalo foi le lototele. Ia, faamanuia le Atua i a outou galuega. Ia, faamanuia foi lo outou soifua.